Khai le tuni-in ah khatvei cidam taka hong kimu kiksak i biak Topa Pasian in minthanna ngah ta hen. Tuni pen bang kikum ding hiam cih leh Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jakob Pasian cih thu tuni-in ah kikum khawm leng ut hang. Masa pen in ah Paikhiatna a lian 3 a neu 14 pan hong sim ning. Pasian in Moses kiangah, "Keimah ka hi hi," ci hi. Tua ciangin Pasian in Israel mite tungah hih thu genin, "Keimah a kicipa in note kiangah kei hong sawl hi," ci-in a ci hi. Pasian in Moses kiangah hih thu Israel mite tungah gen in, "Topa na pate uh Pasian, Abraham Pasian, Isaac Pasian le Jakob Pasian in note kiangah kei hong sawl hi," ci-in. Hih pen keima min hi tawntung ahih manin kei pen khang tawntungin phawk ding ka hi hi. I simkhiat Topa kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Johan a lian 17 a neu 6-na panin ah khatvei hong sim lai dih ning ei. Leitung mite sung panin keima khut sungah na hong piak mite tungah nangma min ka pulak khin zo ta hi. Tua mite in nangma thu mangin nangma mi hi uh a, ahi zongin keima khut sungah amaute na hong pia hi. A neu 26-na ah, kei na hong itna zah itna mah amaute sungah omin, amaute tawh kei ka omkhawm theih nadingin amaute tungah nangma min ka gen khin a, mailamah zong ka gen lailai ding hi, ci-in thu a gen hi. I simkhiat Topa kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Leitungah minam tampi tak, pau nam tampi tak a om mah bangin ah Pasian min lawhzia zong kibang loin ah i sapdan a tuamtuam, min tuamtuam kinei hi. Van le lei ni le kha piangsak Pasian pen a min minam khat in a lawhna nam khat, minam khat in a lawhna a dang khat, minam dang khat in zong a dang khat mah a, a min na lo ngeingai ahih manin ah Pasian in min tampi tak nei hi cih pen a masa penpen i gen nuam hi. Tua pen bang hang hiam cih leh Piancil a lian 11 a neu 1 pan 9-na sungah mite in ah tuicim hong tun kik ciang i siat loh nadingin Babel tausang lam ni ci-in ah kithukim a Babel tausang a lamna panin ah Pasian in a paute kitukalhsak ahih manin mi nam tampi hong piangin ah pau nam tampi hong piang hi. Tua tak ciangin Pasian min lawhzia zong tampi takah hong kikhen thang ahih manin ah Pasian min pen a manzaw koi hi a, a khial koi hiam cih pen kitel nawn lo maw? Tua ahih manin ah Pasian pen a min a kilawhna tam lua mahmah ahih tak ciang a, Pasian in zong a nunungna ah ka laisai, hih mihing teng a pau la kitukalhsak khin ta a, tun kei hong sapdan zong kibang nawn peuhmah lo ahih ciang leitung mi khempeuh in ah kei a hong theih nadingin ah min khat tawh ka kilat kul ding hi cih ngaihsutna nei hi. Pasian ii min cih thu pen tuni-in ah gen nuam hi hang. Hi-in ah leitungah Babel tausang a kilam pan kipanin ah Pasian in mite ii a pau kitukalhsak ahih manin ah Pasian min i lawhzia le i sapzia khempeuh hong kibang nawn lo. Tua ahih manin ah minam khat le nam khat in ah Pasian a sapzia zong, Pasian a cihna kammal nangawn hong kibang nawn lo ahih manin ah Pasian in ah min khat bek tawh amah a kilat theih nadingin a masa penpen in ah Abraham hong samkhia hi ci-in ah i gen nuam hi. In ah Abraham tungah Pasian in a sapkhiat laitakin ah bang na ciam hiam cih leh Piancil a lian 12 a neu 3-na sungah nang hangin ah leitung minam khempeuh in thupha a ngah theih nading ci-in ah Pasian in ah na genkhia. A hang pen bang hiam cih leh Abraham tungtawn a Pasian hong kilangkhia ding cih pen Pasian gimna hi ci-in ah i gen nuam hi. A nihna ah Abraham ii a ta Isaac tungah Pasian hong kilang leuleu in ah Piancil a lian 26 a neu 1 pan 5-na sungah nang ii suan le khakte hangin ah minam dang khempeuh in thupha a ngah ding hi ci-in ah Pasian na sam leuleu. Tua a sapna a hang pen bang hiam cih leh Isaac i suan le khak khempeuh tung panin ah Pasian kilang nuam maw. Hi in ah a thumna Abraham i a tupa pa maw, Jacob khan tak ciangin ah Pasian in ah Piancil 27 a neu 14na sungah nang le na suan na khakte hangin leitung minam khempeuh in thupha a ngah ding hi ci-in ah Pasian in ah Abraham tawh Isaac tawh Jacob tawh hih putu teng thum tungah pen Pasian na kiciam in ah Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian cih min pen keima min hi ding hi. Van le lei piangsak, ni le kha piangsak, mihingte hong piangsak Pasian i kitheihna min hi ding hi ci-in ah Pasian in ah na kipsak hi. Amen. Tua min pen tu dongin ah kikipsak lai a, Abraham, Isaac, Jacob Pasian i cih nak le pen vanpi leipi piangsak, ni le kha piangsak, mihing ganhing a piangsak Pasian i sapna, i lawhna min hong suak hi. Hi in ah a masa pen i Babel hong pian takte Pasian min sap dan pen a tuamtuam hong om ahih ciangah Pasian in min hong hau lua maw, hong hauh luat tak ciangah Pasian in ah min khat bek tawh i theihtheih nadingin ah Abraham, Isaac, Jacob hong sam maw. Tua khit zawh tak ciangah Pasian pen mi banga a hong pian ding tak ciang kamsang Isaiah hong zangin ah Isaiah a lian 7 a neu 14na sungah Pasian pen mi bangin hong piang a, amah pen a min Emmanuel kici ding hi ci-in ah hong genkhia leuleu hi. A khiatna pen eite tawh Pasian omkhawm hi cihna maw. Tua khit zawh ciangin ah Isaiah a lian 9 a neu 6na sungah bang hang hiam cih leh eite a dingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Ama min pen lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici ding hi ci-in ah hong gen leuleu hi. Tua hi in ah Pasian pen min hong nei thuah leuleu in ah Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian kici. Tua khit zawh ciangin ah Isaiah a lian 7na sungah Emmanuel hong kici leuleu. Isaiah a lian 9 hong tun tak ciangin ah lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi cih min hong nei leuleu hi ci-in ah zong Pasian min thu i gen nuam hi. Tua khit zawh tak ciangin ah Pasian mahmah mi banga hong pai tak ciangin ah vantungmi in tua Pasian mi banga hong suah lian takteh, bawng an nekna kuang sungah a hong suahkhiat lian tak ciangin ah a min bang hong phuaksak leuleu hiam cih leh amah pen a minamte gum ding ahih manin a min Jesu kiphuak ding hi. Jesu a khiatna pen gumpa cihna maw. Tua hi in ah Pasian pen mi banga hong suah tak ciangin ah a min pen Jesu Khazih kiphuak hi. A Judah te pau a bel Yahshua Messiah ci-in ah min hong nei in ah, min pen Pasian in tampi tak hong nei toto. Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian zong kici, Emmanuel lah Pasian zong kici, lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi zong kici. Tu-in ah mihing a hong pian tak ciangin a nunung penpen a min pen Jesu Khazih tawh hong khawl tu ciang hi phot maw. Tu langkhat ah min hong nei lai ding hiam bel thei lo, mate tu ciang pen Jesu Khazih cih min tawh hong khawl hi phot hi. Tua hi in ah tuni i gen nop pen bang hiam cih leh Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian i cih i a min vai tuni in ah a gen nuam i hi hi. Bang hanga Pasian in hih bangin ah min tampi tak a neih lak panin ah Jesu Khazih cih min tawh hong khawl hiam cih thu tuni in ah i gen zom lai ding hi. Philippi a lian 2 a neu 7 panin ah 9na sim lehang. Amah kiniamkhiat tawmzaw a nasem lim a hong puazaw hi. Mi bangin, mihing bangin amah hong kibawl a, mihing tektek mah hong sun hi. Amah hong kiniamkhiat tawm a, singlamteh tung nangawnah sih ding a ut hi. Hih thu hangin Pasian in a lian penin amah koih a, min lian dang khempeuh sangin a min lianzaw in a koih hi. Tua ahih manin vantung leitung leinuai a om mi khempeuh in Jesu pahtawi in khukdin ding uh a, Jesu Khrist in Topa ahi hi ci-in tangko in Pa Pasian min a thangsak ding uh hi. Min lian dang khempeuh sangin a lianzaw min phatna a pia hi. Halleluiah. I gen nop pen bang hiam cih leh Pasian in min tampi tak nei. min hauh cih tak a, minam tampi takte i a sapna min pen a tul sim a om zihziah, tua min lian tampi tak sapna khempeuh i a tungah Jesu Khazih min pen a lian penpen in a koih hi cih pen tuni i gennopna bulpi ahi hi. Tua hi in ah a thu pen bang hiam cih leh Jesu Khazih a hong suah masiah a Pasian min kisapna khempeuh pen a khial khat zong om lo maw? Minam tuamtuamten Pasian pen amau sap bangbang a a man. Yahweh a cite a zong man, Elohim a cite a zong man, Brahman hi a cite zong man, Allah hi a cite zong man maw? Pasian min pen sap theih sap mah kisam, bang hanga tua kisam hiam cih leh Babel tausang pana pau kitukkalh ahih manin ah Pasian lawhzia le sapzia hong kibang nawn lo maw? Tua ahih manin ah minamte khempeuh in Pasian min a sap bangbang man ngah hi phot. Tua hi tak ciang Pasian in tua min zeizai, min lian tampi tak, Pasian min pahtawina tampi tak a kipiate lakah min khat bekbek tawh amah a hong kilat theih nadingin ah Abraham, Isaac, Jacob hong sam in, tua Abraham, Isaac, Jacob te sung panin ah Judah minamte hong teel in ah amah mi banga hong suah tak ciang a min Jesu Khazih kiphuak hi. Halleluiah. Tua min pen amah a hong suah masiah a min vangliatna tampi tak a omte khempeuh sangin a sang bel minin a koih hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang a Jesu Khazih min na theih leh Pasian man min a thei hi teh cih tunin i gen nuam hi. Tua hi in ah Jesu suah masiah a min kilote pen Jesu a suah khit teh kizang nawn lo cih zong i theih ding tunin ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah Israel ten tu laitak bang pen Yahweh ci-in ah um mahmah maw? Tua Yahweh zong pen Pasian in zang nawn lo. Allah cih zong zang nawn lo. Elohim cih zong zang nawn lo. El Shaddai a kipan, Jehovah a kipan mete Pasian min kilawhna a dang khempeuh pen Pasian in ah zang nawn lo in ah a min pen laih hi cih pen tuni in ah hong gen nuam ing. Tua a min laihna thu i theih kei khak zenzen leh Khristian i hih buang a pen i Khristian hihna hong man nei lo ding ahi ve. Tua hi tak ciang a, a Yahweh tawh, a Yahshua tawh, a Allah tawh, a Elohim tawh, a tuamtuam biakna dang tampi tak leitungah tu laitak om in Khristian a kici vevete sung nangawn ah zong Pasian pen a min tua hi, Yahweh hi, Yahshua hi, Elohim hi, Brahman hi, maw tawh, ahih kei leh Zeus hi, a kipan tampi tak om ding. Tuate khempeuh a nungta Pasian in ah bang tawh hong thu vaihawm hiam cih leh mihing hihna tawh aman hong vaihawm in ah ama i mihing min zaw pen Pasian in a minin kipsakin a dang khempeuh zang nawn lo. Tua a zat nawn loh mana Jesu Khazih min pen min lian penpen a koih cih pen Lai Siangtho sung khat vei tun Thuciam Thak ah en a mu kik thei hi hang. Tua hi takteh Jesu Khazih min pen i up leh tua min hangah gupna a ngah ding hi hang ci-in ah zong tunin kong gen nuam hi. Tua banah bang kong gen nuam lai ka hiam cih leh Mate a lian 16 a neu 16na sungah Topa Jesu in a nungzuite kiangah note in kei kua hong ci na hiam ci-a a dot tak ciangin Peter zu in nang in a nungta Pasian Tapa Khazih na hi hi, Messiah na hi hi ci-in ah a dawn tak ciangin ah Jesu in tua min pen na kipsak hi. Amen. Tua khit zawh ciangin Johan a lian 4 a neu 25, 26na sungah Samaria tuikhuk ngei-ah numeinu tawh a kio laitakin Samaria numeinu in ah kote in Messiah Gumpa hong pai ding ka lamen uh hi a cih laitakin Jesu in ah tua na cihcih na gengen Messiah pen kei hing ci-in ah na kipulak a, a min na lak hi. I tel diam guai? Hi na, Messiah i cih pen Gumpa cihna maw? Tua ahih manin ah Messiah i cihcih Gumpa taktak pen Jesu Khazih ahihna pen Jesu mahmah in na lak hi a. Tua hi tak ciang a Johan a lian 17 a neu 6na panin ahi zongin a neu 26na sungah Pa aw, na min amaute tungah ka lakkhia khin ta hi, ka lak lai ding hi a cih min pen bang hiam cih leh Messiah cih min hi. Tua bek tham lo in ah Mate 24:4 sungah hun nunung ni tak ciangin mite in keimah hong kineihkhem ding a, keimah in Khazih ka hi hi, Messiah ka hi hi, Kumpa ka hi hi ci-in a hong khem ding hi. Jesu kineihkhem ding. Messiah a sit Jesu kineih ding. Keimah in Messiah ka hi hi ci-in hong khem ding hi ci. A khiatna pen bang hiam cih leh Messiah taktak a sit pen kei hi ing ci-in ah Jesu in a lak tua ka min a sit zaw zangin hong khem lai ding hi ci. Tua leh kong gen nop bang hiam cih leh Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian a sit a man pen bang hiam cih leh Messiah. Ei pau in Gumpa, mate, Kawl pau a Khristo, tua Gumpa Jesu Khazih pen tuni in ah ama min man taktak hi ci-in ah hong gen nuam ing. Tua leh Pasian min pen Yahweh ahi nawn diam? Hi nawn lo. Yahweh zong hi nawn lo. Elohim zong hi nawn lo. Allah cihte zong hi lo, Brahman cihte zong hi nawn lo. Nidang lai-in a hih nop leh hi phamawh lo. Tun Jesu Khazih hong suah khit pan kipan tua minte khempeuh kizang nawn lo in ah kinusia ta in min thak Jesu Khazih cih min pen nei ta hi cih pen tuni in ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin Khristian sungah, tapidaw sungah Zomi peuhmah in i upna a man theih nading leh min dang um nawn lo a, Jesu Khazih ahihna min sungah i up ding tuni takin ah kong zawn nuam hi. Tua banah Topa Jesu Khazih leitungah a hong suahsuk laitakin ah bang na ngen hiam cih leh vantung mite in ah van a sangbelna ah a om Pasian a minthang hen, leitung a deih mite tungah nopna om ta hen ci-in ah a gen laitakin ah Pasian pen vantungah om hi lo in ah i tel dingah tua a hong suak bawng kuang sunga, bawng an nekna kuang sungah hong kisial ciuciau zaw pen van a sangbel taka a om Pasian hi. Tun hong suak hi. Vantung a sangbela a om pa naungek bangin hong suak ta hi. A minthang hen, a deih peuhpeuh in gupna ngah hen ci-in ah vantung mite in hong tangko hi. Tua hi-in ah Jesu Khazih mi bangah hong suak pa pen van a sangbela om pa khamedaw a kicici mete, vantung om kote pa aw a cihcih zaw hong suak taktak ei, leitung mite thei ta vo. Bawng an nekna kuang sung kisial taktak ta ei. A deih peuhpeuh, a um peuhpeuh in nopsakna ngah ta hen, nuntakna ngah ta hen ci-in ah vantung mite in zong a hong gen hi. Tua hi-in ah mi bangah hong suak pa i min, tua Jesu Khazih min pen a man taktak a i up ngam ding, i san ngam dingin ah hong zawn nuam ing. Tua hi-in ah tu laitakah Israel-te i updan a Yahweh, a Yahshua, Elohim cihte khong tawh lungka nawn het lo a, mihing ah hong suak pa Jesu Khazih min pen za a za na san theih ding hong hanthawn nuam ing. Tua khit zawh tak ciangin ah Mate lian 28na sungah Topa Jesu in ah a hong thawhkik khit tak ciang, tu-in leitung minam khempeuh tungah lungdamna thu va gen un. Keimah a nungta Pasian ka hihna thu va gen un. Vantung hi ta leh, leitung hi ta leh, ukna thuneihna aana khempeuh ken ngah khin ta ing. Tua ahih manin minam khempeuh ka nungzui va suaksak ta un ci-in ah Jesu Khazih in hong sawl hi. Tua sungah min mah hong lo tektek in ah Pa min, Ta min, Kha Siangtho min cih Jesu in ah na na losak in ah Pa hihna zong mi a hong suak pan nei, Tapa hihna min zong a man nei, Kha Siangtho hihna min zong nei ahih manin ah Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh na baptai un ci-in ah Jesu in vaikhak. A hang pen a dang om nawn lo, Pasian a dang om nawn lo. Mate, amah pen Pa hi-in ah mi a hong paisuk ahih ciang Pa min a man nei ta, Ta hihna zong a man nei ta, Kha Siangtho zong amah mah, sihna zong a thokik zong amah mah, vantung zong thuneipa amah, leitungah zong amah ahih manin ah tua keima min tawh na baptai un ci-in ah Jesu in na vaikhak ngeu ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah Jesu a suah masiah in tua i lawhsa Pasian min dang khempeuh man ci mai ni maw? Ahi hang Jesu hong suah khit ciangin ah ama min khat bek kizang ta ahih manin tua thu i theih ding, i mangngilh khak ding le i theih loh khak ding nakpi tak kilau ahih manin ah tuni-in a gen nuam hi hang. Tua ciangin ah Peter zu in ah Kha Siangtho hong khumsuk tak ciang, Sawltak a lian 4 a neu 12na panin ah, vantung leitungah eite gupna hong pia thei min dang om nawn lo a, Jesu Khazih min khat bekin gupna hong pia thei hi ci-in ah teci hong pang masa penpen hi. Amen. Tua ahih manin Jesu Khazih min sim loh min dang om nawn lo ahih manin ah min dang peuhmah ah i upna i soihsak nawn loh nading tuni takin ah i Topa Jesu minin kong hanthawn nuam hi. Jesu Khazih in ukna aana thuneihna khempeuh ngah khin ta ahih manin ama min sungah mate upna muanna i neih ding tua min tawh kisai tunin gen nuam hang. Johan a lian 3 a neu 14, 15na sungah gamlak khuam tungah Mosi in sumngongul a khai mah bangin mihing Tapa zong a hong kikhai ding hi. Tua Tapa a um mi khempeuhte in kisia loin nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi. Jesu Khazih pen singlamteh tung kikhai ngeingei ding, ling lukhu hong khut ding, a ni thum nin hong thokik ding. Tua mipa a umte in nuntak tawntungna ngah ding hi. Amen. Singlamteh tungah a kikhai mipa min um ding. Amen. Tua lo min dang khempeuh pen nidang lai-in a man zong, tun a man lai phial zong um nawn lo ding. Halleluiah. Tua dinga Lai Siangtho in limtak hong hilh ahih manin ah tunin hih min thu hong ngen tangtang nuam hi ing. Tua Jesu Khazih a umte in nuntak tawntungna ngah ding hi. Tua manin Jesu Khazih min a um mite, Johan a lian 20 a neu 31na sungah Jesu Khazih min a umte in nuntakna a ngah ding hi. Amen. A min um ding, a min hangah Kha Siangtho ngah ding, hing ding cih pen Pasian kammal Lai Siangtho in hong hilh hi ci-in ah zong hong gen nuam ing. Johan a lian 20 a neu 30 pan sim ni maw? Jesu in a nungzuite muhna na lamdang lian tampi bawl a, ahi zongin hih laibu sungah a kingelh lo tampi tak om lai hi. Hih laibu sungah kingelh thute pen Jesu, Pasian Tapa Khrist ahihna thu na up theih nading uh le ama min hangin tua upna tawh nuntakna na ngah theih nading uh deihna tawh a kingelh ahi hi. Jesu pen Khazih ahihna thu, tua Khazih ahihna a min umin nuntakna na ngah nading ci-in ah Johan in ah limtakin ah hong hilh hi. Tua ahih manin ah Yahweh cih min tawh kingah thei nawn lo, Elohim zong tawh kingah thei nawn lo, min dang khat peuhpeuh tawh gupna kingah thei nawn lo ahih manin ah i upna, Jesu min i upna, Pasian i lawhna, Pasian min i sapna pen Jesu Khazih min ah i ciah ding, Jesu Khazih min i hihsak ding pen tuni-in ah hong gen nuam hi ing. Tua khit zawh tak ciangin ah Topa Jesu in ah Sawltak a lian 1 a neu 8na sungah, note va pai kawikawi unla Jerusalem, Samaria gam, leimong dongin ka teci va pang ta un, ci-in ah Topa Jesu in hong vaikhak hi. Tua banah Marka a lian 16 a neu 15, 16na sungah, note vak kawikawi unla leitung khempeuh lungdamna thu va gen un. Thu um a a kibaptai mite in gupna a ngah ding hi. Thu um lo mite in ahih leh tawh thukhenna a thuak ding uh hi. Jesu Khazih min a um a a kibaptaite in gupna ngah ding hi. Amen. Jesu Khazih min a um lo, min dang a um khate in a pen gupna ngah lo ding. Tua leh kibaptaina i cih pen tui sungah kiphumna hi lo in ah, Jesu Khazih min sungah a nungta Pasian hi ei, Jesu Khazih cih pen a nungta Pasian, a man taktak Pasian hi ei ci-a ama min sung upna tawh kiphumna, upgamna, mate, tua pen baptaina in ah na kisim hi. Tui sunga tuaksuk a kiphumna zaw zong baptaina nam khat mah maw? Ahi hang thu um a kibaptaite in i cih tak ciang a thu i up ding, a thu pen bang hiam cih a min ahi ve. Nuntakna ngah nading a a min um ding. Tua pen Topa Jesu in thupisak mahmah ahih manin ah Johan a lian 17na sungah thu hong ngetsak laitakin thum vei vilvel a min thu ngen hi. Johan a lian 17 a neu 6na ahi zongin ah, a neu 11na ahi zongin ah, a neu 26na sungah thum vei sitset Pasian min vai Jesu in na gen hi. Bang hangah hih thupi hiam cih leh ama min lo a Kha Siangtho kipia thei lo. Gentehna in ah Laipian Pau Cin Hau min khawng tawh zong Kha Siangtho kipia thei lo maw? Gawdabah, Kawl Buddhate Pasian min tawh zong kipia thei lo, Allah min tawh zong kipia thei nawn lo. Tu laitakah Israelte Pasian min Yahweh tawh zong Kha Siangtho kipia thei nawn lo. Elohim cih zong tawh kipia thei nawn lo. Brahman tawh zong Kha Siangtho kipia thei nawn lo. Tua ahih manin ah nuntakna i ngah nadinga Jesu Khazih, Khazih cih min khat lian bek tawh kipia ding ahih man a, hih min pen nakpi takah a kithupisak ahih manin ah tuni in ah hong gen tangtang nuam ing. Tua ahih teh Jesu Khazih pen Khazih hihna Gumpa cih min sungah nang zong nong kiphum leh gupna ngah ding hi teh cih pen tuni in ah a hong gen nuam ing. Hih pen theih loh a phamawh, up loh a phamawh, zuih loh a phamawh. Hih min lo siah peuhmah a vantung gam tun nading lampi om kilkel lo ahih manin ah limtakah hong hilh hi ngei. Khai leh tua banah Topa Jesu in ah Mangmuhna a lian 22 a neu 17na sungah bang na ci hiam cih leh, a dangtak na om uh leh keima kiangah man gen loin nuntakna tui hong dawn ta un ci-in ah Jesu in hong sam hi. Halleluiah. Dangtakna i cih pen ni khawng sa mahmah ding, gim mahmah ding, tawl mahmah ding, tui duh a dangtakna zong dangtakna hi. Ahi hang Jesu in hih mun santakah a gen dangtakna pen bang hiam cih leh nuntakna a gen nuam ahi hi. Gentehna in i cina mahmah maw, si dinga kithawi kei, nuntakna dangtak mahmah. Tua ciangah i cidam nuamin zatang khawng lei kei, za kisun kei, tua pen nuntakna a dangtak i ve, nungta nuam lai cihna. Ke mi khat si ding hi ta. Tua pen i nuntak theihna thu ngen ngaungau cih khawng maw taw, tua pen nuntakna a dangtak i ve. Tua pen Topa Jesu nuntak tawntungna, sih theih nawn lohna nuntakna na dangtak a, na deih leh keimah Jesu Khazih kiangah hong pai-in hong dawn in ci-in ah hong sam hi. Elohim tawh hong sam nawn lo hi. Yahweh tawh zong sam nawn lo hi. Min dang khat peuhpeuh tawh hong sam nawn lo ahih manin ah Jesu Khazih cih min, Messiah cih min sungah nong pai ding tunin hong sam nuam ing. Messiah i cih pen Jute pau, mate, Hebia pau hi-in ah, ei pau in en Khazih ci hi hang. Tua ahih manin ah Kawl pau in ah Khristo, Mang pau in ah Christ ci-in ah na gen hi. Tua Khazih hihna sungah nong pai leh na dangtak nuntakna ngah ding cih pen Jesu hong ciam ahih manin ah Jesu Khazih min sungah hong kiphum in, hong pai in ci-in ah tunin ken hong zawn nuam ing. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih Jesu Khazih min i tel theih nadingin, min khat bek a hong pian theih nadingin Pasian in min tampi takte lak pan ama min khat bek tawh hong kilat theih nadingin ah Abraham, Isaac, Jacob na samin, tua Abraham, Isaac, Jacob tungtawn amah mi bangin hong piang a, mihing in hong suah takteh a min Jesu kiphuak hi. Jesu Khazih kici hi. Tua min pen Pasian min man taktak hi a, gupna zong i ngah ding tua min bek om hi ci-in ah tunin hong gen nuam hi ing. Tua hi-in ah hih Jesu Khazih min hangin nuntak tawntungna a ngah kim ding leh tua Jesu Khazih min hangin ah Kha Siangtho ngen a, ngah takpi a, gup ngah kitel piangthak a, khamuanna a ngah kim dingin ah mimal kim ciat i Topa Pasian thupha hong pia ta hen. Lungdam ei.